Allir markaðir Icelandair opnast að nýju þegar Bandaríkin aflétta ferðabanni sínu í byrjun nóvember. Forstjórinn segir þetta risaskref fyrir félagið sem verður það eina sem flýgur héðan vestur haf. Nærri þriðjungur allra grunnskólakennara sína mikil eða mjög alvarleg merki kulnunar eftir faraldurinn, samkvæmt nýrri rannsókn. Við ræðum við formann félags grunnskólakennara í beinni útsendingu. 160 milljón manns fylgjast með beinu streymi af heimsmeistaramótinu í League of Legends sem nú fer fram í Laugardalshöll. Netnotkunin í höllinni samsvarar notkun hátt í 4000 heimila. Við ferðumst með Jóni Björgvinssyni og stórum hópi vísindamanna rússneska íshafið í fréttatímanum. Þau könnuðu ástand norðurheimskautsins og áhrif sem loftslagsbreytingar hafa þetta viðkvæma og mikilvæga svæði. Rússneskt kvikmyndagerðarfólk sneri aftur til jarðar í morgun eftir 12 daga tökur á fyrstu myndinni í fullri lengd sem tekin í geimnum. Rússar verða líklega undan Bandaríkjamönnum að sýna slíka mynd. Gott kvöld. Allur markaður Icelandair opnast þegar ferðabanni til Bandaríkjanna verður aflétt. Forstjórinn segir þetta stórt skref og tengistöðun á Keflavíkurflugvelli nýtist þá að fullu í fyrsta sinn í nærri 2 ár. Loka var fyrir ferðir frá Evrópu til Bandaríkjanna að mestu í mars í fyrra. Fyrir helgi var síðan tilkynnt að 8. nóvember yrði opna fyrir ferðalög bólusettra til Bandaríkjanna sem að auki þurfa sína fram á neikvætt COVID-próf. Þetta mjög mikilvægt fyrir okkur að allir okkar markaðir eru þá opnir og okkar leiðakjöri fer þá á fullu í gang. Það að fá þetta staðfest núna erum bara eigur líkvöldnur á því verulega að þetta gangi allt saman eftir sem við erum búin að leggja upp með. Er þetta eitt af stóru skrefunum því að komast aftur í fyrra horf eins og það var fyrir faraldur? Já, það var náttúrulega mjög mikið áfallir að Bandaríkin lokuðu landamærunum hann í mars í 2020 og þau eru búin að loku núna í 1.5 ár. Og eins og ég segja, fá allan markaðin okkar opnaðan aftur, að það ótrúlega mikilvægt og mjög mikilvægt að fá þessa dagsetningu staðfesta sem að koma þá út á föstudag. Eins og staðan núna verður Icelandair eina flugfélagið í heiminum sem flýgur á milli Íslands og Bandaríkjanna í vetur, en plane stefni síðan á að hefja þangað flug í vor. Áhrifin á rekstur Isavia sem rekur Keflavíkurflugvöll eru líka mikil, en enn liggur ekki fyrir hvort þessi breyting munu kalla fjölgun starfsfólks í flugstöðinni. Við erum teljum að séu mjög stóra fréttir og mjög mikilvægar fyrir okkur hér á Íslandi og þetta eitt stærsti ferðamannamarkaður í heimi og þetta gríðarlega efnaðaslega mikilvægt að við komum tengistöðun á Keflavíkurflugvelli aftur í gang að fullu. Þetta mjög mikilvægt inn í ferðasumarið 2022 að við teljum. Þurfið þið að gera einhverja ráðstafana vegna þessa? Til að byrja með þá bara býðum við mjög spennt eftir að heyra frá flugfélagunum hvað þau sjá að sé að fara að gerast með farþega fjölda á næstu vikum og mánuðum og við munum svo bara bregðast við þegar við fáum upplýsingar frá þeim hvernig þetta mun þróast. Hagfræðingur Seðlabankans segir að verðbólguþrýstingur hafi verið meiri en búist var við. Engu að síður gert ráð fyrir að verðbólga fari niður í 2,5% og seinni hluta næsta árs en sú spá verður birt í nóvember. Verðbólga hefur aukist mjög frá því í ársbyrjun 2020 þegar hún var innan við 2%. Samkvæmt síðustu verðbólguspá Seðlabankans gert ráð fyrir að verðbólgan haldist yfir 4% út þetta ár. Í september mældist hún 4,4% á ársgrundvelli. Það blikur á lofti hvað varðar meðlanast á bæði að hækkun húsnæðisverðs hefur náttúrulega verið mikil en líka þessi innflutta verðbólga. Þannig að hún hefur svona verið, já, þrálátari heldur við bjuggust við og það eru svona ýmsir þættir sem hafa spilað þar inn í. Eftir að heimsfaraldur skall á lækkaði olíuverð. Frá marsmánuði 2020 til febrúar 2021 dró olíuverð úr verðbólgu en dæmi snerist við í byrjun þessa árs. Þá tók olíuverð á heimsmarkað að hækka og bensínverð hefur rokið upp. Þrátt fyrir að framlag eldsneytisverðs til verðbólgu vegur nokkuð að þá eru þó aðri þættir sem hafa vegið þyngra, náttúrulega hækkun húsnæðisverðs og verða á almennri þjónustu, náttúrulega líka búið að þokast upp eftir að svona efnahagsbatinn er að hefjast og hérna alltaf fara stað aftur. En hérna þessir ytri þættir, já, hafa haft nokkur áhrif og þar má náttúrulega líka nefna þessa framboðsnökra sem hafa verið í umræðunni. Þetta er að hafa kannski meiri áhrif en að margir töldu og svona auki verðbólguþrýsting líka.
Meirinn einn af hverjum fjórum grunnskólakennurum með alvarleg einkenni kulnunar og hátt í 4% þeirra ætti að leita sér tafarlaust hjálpar. Þetta sýnir ný rannsókn. Talsvert fleiri kennarar mælast með kulnunareinkenni nú en fyrir kórónuveirufaraldur. Þetta kemur fram í nýri rannsókn Guðbjargar Lindu Rafnsdóttur og Hjördísar Sigursteinsdóttur á kulnun meðal grunnskólakennara á tímum COVID-19. Þar var spurt að hversu miklu leiti kennararnir upplifðu líkanlega andlega þreytu og örmögnun í starfi sínu. Niðurstöðurnar voru borna saman við rannsókn sem var gerð fyrir 2 árum og í ljós kom að fleiri kennarar mælast með kulnun nú en áður og þá eru fleiri með alvarleg einkenni. Hátt í 24% kennaranna mældust með kulnunareinkenni sem þeir ætti að gera eitthvað í og 4% til viðbótar mældust svo útbrunir að þeir ætti að leita sér aðstoðar tafarlaust. Já, 28% grunnskólakennar eru með mikil eða mjög mikil einkenni kulnunar. Nú Þorgerður Laufey Dýrisdóttir formaður félags grunnskólakennara komið sér niðurstöru óvart. Nei, því miður ekki. Og þetta bara svona þessi tilfinning sem ég hef haft nokkurt skeið að það væri orðið alvarlegt ástand í bara heilsufari kennara á Íslandi. Og hvað veldur þessu? Það eru auðvitað margar samlíkjandi ástæður og ein gæti til dæmis verið það að það kennaraskortur og það mikil hreyfing þar að segja leiðbeinendur auðvitað bara eru ráðnir til eins árs og það álag að vera kennari með stöðugt nýtt samstarfsfólk. Og jafnframt vitum við það að svona COVID auðvitað hafði mikil og langvarandi áhrif á okkur öll, ekkit bara kennara, heldur bara alla íslensku þjóðina. Og þá þetta auðvitað líka alltaf spurningin það sko hvernig við nálgumst þetta og því miður þá hefur ekki verið tekið kannski nægilega vel utanum líðan íslenskra kennara. Er mikið að kennara leiti til félags grunnskólakennara með þess einkenni? Já, það mjög mikið og við erum eiginlega Sko við fáum símtöl í hverju einustu viku og mörg þar sem að kennarar eru komnir að þrótum, faglegum þrótum og eru þá að leita upplýsingar hvað skuli gera. Og ég náttúrulega segi eins og allir það besta að fara í vinnuna og reyna að finna lausn þar en því miður að þá eru fáar bjargir til. En hvað til ráða? Það eru þetta til ráða fyrst og fremst að reyna að taka utanum þetta heilstætt og ég hef sérstaklega rætt það að handleiðsla í starfi skiptir máli og faghandleiðsla þannig að kennara getur svona unnið sig út úr þeim atvikum og málum sem kom upp í dagstaglega og þurfi ekki að leggja það að herðar kannski samstarfsfólki. Takk fyrir það, Þorgerður, og við kveðjum hérna frá kennarhúsinu. Takk fyrir það, Anna Lilja. Nýta þarf efnahagsleg tækifæri sem grænar lausnir veita að mati ráðherra umhverfismála hjá Evrópusambandinu. Þá þurfa að skapa jafnvægi milli efnahagslegra og umhverfislegra hagsmuna. Ný stefna ESB norðurslóðir var kynnt á nýafstöðnu þingi Norðurskautsráðsins. Tilgangur stefnunar að halda friði og stöðuleika á svæðinu, berjast gegn loftslagsbreytingum og vinna með íbúum svæðisins að sjálfbærri þróun. Ráðherra umhverfismála hjá Evrópusambandinu segir sambandið einkum vilja huga að íbúunum. And ensuring that the region does not suffer from impacts of climate change, does not suffer from the geopolitical competition and increased economic pressures on the region, but rather, you know, benefits indigenous peoples, local residents. Sinkevicius segir norðurslóðalöndin þurfa að vinna saman í baráttunni, líka þau sem eru kannski tortryggnari á slíka saminu. Þá séu áskoranir í samskiptunum við Rússland og Kína. The climate change challenge is not an easy one and it will require a lot of effort and a lot of work to bring everyone as close as possible together. Sinkevicius segir að alþjóðleg efnahagsleg samkeppni sé helsta hindrunin og samhliða því að gera fólki grein fyrir afleiðingum þess að hlýnun jarðar þrisvarsinnum hraðari á norðurslóðum en annars staðar. Our strategy is trying to bring an attention to really rebalancing current activities in the Arctic and really focusing on balance between the economic activities and the protection of biodiversity, ecosystems, oceans around the Arctic. Þá telur Sinkevicius nauðsynlegt að nýta efnahagslegu tækifærin í grænum lausnum. Þau hafi sést í faraldrinum. Those green innovative jobs, they were much more resilient. And I think this is the opportunities which all nations could tap into and rip off the first mover's advantage.
Við höldum okkur hér á norðurhjaranum því þess vænst að vöruflutningar færist bráðlega yfir á norðaustur siglingaleiðina með fram Síberíu, Noregi og Austfjörðum vegna loftslagsbreytinga. Máli var rætt á fundi Hringborðs norðurslóð í Hörpu og þar voru meðal annars kynntar niðurstöður nýlegs rannsóknarleiðungurs rússneska Íshafið. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, var með í þeim leiðungri. Það ágúst og ísbrjóturinn og rannsóknarskipið Akademik Troisnikov að brjóta sér leið rússneska Íshafið. Borð 60 manna áhöfn og 60 vísindamenn úr ólíkum greinum að kanna ástand norðurheimskautsins þess að viðkvæma lífríkis þar sem áhrif loftslagsbreytinga gætir hvað mest í lofti, láði og legi. Tilgangurinn ekki aðeins að kanna hversu hröð umskiptin eru hér heldur líka hvaða vísbendingu þau gefa áhrif loftslagsbreytingana á jörðinni í heild. En aukin áhugi á Íshafinu ekki einungis vísindalegur heldur einnig efnahagslegur. Hér við strendur Síberíu verið að byggja olíuborpalla, gasleiðslur og hafnir og verið að hleypa af stokkunum nýjum flota kjarnorku knúina ísbrjóta í þeirri trú að ísinn sem hér lokaði leið sé nú að hverfa og að kaupskipafloti heims væri fljótlega að færa sig í norður sem mun styttri leið á milli Asíu og Evrópu en suður leiðin. Þrátt fyrir að ísmagnið hér norðan við Heimskautsbaug hafi rýrnað rúma 2/3 og aðeins hálfri öld ef saman tekin bæði þykkt og útbreiðsla. Þá norðaustu siglingaleiðin enn vart fær nema í 2 mánuði á ári í ágúst og september. En jafnvel þá vissar rafir á sér styrtum frökturum og með ísbrot eins og þennan til dags. Því eins og sést ísinn á leiðinni aldrei fjarri, jafnvel hásumar. En ávinningur Rússa felst ekki síst í því að mati þessa fyrrum hafísfræðings alþjóða veðurfræðistofnunarinnar sem þekkir þetta hafsvæði og möguleika þess öðrum betur. It's not easy for ships to go without icebreakers. You have to pay for that. It's very simple. It's very positive for Russia. Á þessum 5 vikna leiðungri rússneska Íshafið sást þó ekkert til flutningaskipa. Enda fá skip enn sem búin eru til siglinga þessar slóðir. Ob es sich für die Reeder und Schiffsbesitzer wirklich lohnt, neue Schiffstypen auch für die Nordostpassage zu bauen, das weiß ich nicht. Aber die Situation wird in den nächsten Jahrzehnten immer besser werden, jedenfalls für die Schifffahrt. Ob es auch für die Natur, für die Ökosysteme und für die Anwohner hier besser wird, das ist doch eine große Frage. Mengunarslys hér gæti haft geigvanlegar afleiðingar en Heidi Marie Kassens, sjávarlíffræðingur og stjórnandi þessa vísindaleiðangurs sem sótti fjarráðstefnu vísindamanna norðurheimskautið á Akureyri fyrir á árinu kom þaðan bjartsýn á að Íslendingar væru vel undirbúnir til að taka á móti þessari nýju skipaumferð. Norwegen und Island sind bereit, sie stehen in den Startlöchern, neue Schifffahrtsrouten zu entwickeln über den arktischen Ozean. Es geht Rescue, es geht darum, welcher Brennstoff überhaupt mit den Schiffen benutzt werden kann. Und all solche Sachen, es muss abgestimmt sein, wo starten die Schiffe, wo werden sie ausgerüstet, was passiert. Es wird sowieso genutzt, wir können es nicht ändern, nur es muss koordiniert vorgehen und abgestimmt. Hafís hér í norðri mjög breytilegur frá ári til árs og nú í ágústmánuði var hér óvinnu mikill ís. Slíkt veldur enn of mikill óvissu fyrir flest skipafélög til að leggja í miklar breytingar. En hvenær telja vísindamenn sem best þekkja til að gámaskip fara að streyma hér norðaustur leiðina og niður til Íslands á öllum árstímum? I think in our future, like during our lifetime, it's probably will be possible to use Northern Sea Route like all year round. En lengra var viðtalið við Nikita ekki. Því það var kominn gestur sem sennilega á meiri hagsmuni en okkur annar undir loftslagsbreytingunum hér á norðurslóðum. Já, það kominn vetrarfærð víða á landinu með éljagangi á norður og vesturlandi. Ökumenn hafa lent í vandræðum á Helliseiði og víðar meðal annars undir Reynisfjalli þar sem töluverður fjöldi ökutækja fór út af veginum. En hingað kominn Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hvernig verður þetta í kvöld og nótt? Ja, verður svipað og það hefur verið í dag og kannski heldur verra, það hefur hvessir talsvert á landinu úr austri. Það eru gular viðvaranir í gildi vegna vinds í nótt og renna út í fyrramálið en svo gengur þetta hægt yfir þannig að það heldur áfram að rigna sérstaklega austanverðu landinu og verður hríð á Vestfjörðum á morgun. Hvessir svo breiða fyrir annað kvöld þannig að við sjáum kannski til sólar á þriðjudaginn. Já, en það alltaf kominn vetur, það ágætt að fara að búa sig undir það. Já, það verður að búa sig undir það og það hérna nú snjóar á fjallvegum þó að rigni á láglendi til dæmis þannig að það þarf að hafa það í huga allir fólk á milli landshluta. Já, takk fyrir það. Takk.
Elínbjörg. Tugir milljóna allan heim fylgjast með heimsmeistarakeppninni í tölvuleiknum League of Legends sem nú stendur yfir í Laugardalshöll. Leikarnir eru haldnir í stærsta stúdíó á Íslandi og netnotkun eykst á við 3 til 4 þúsund heimili. Riðlakeppnin á heimsmeistaramótinu í League of Legends langt komin og farið að styttast í útsláttarkeppnina. Óvæntustu úrslit dagsins eru sigur evróska liðsins Fnatic á RNG, einu besta liði Kína. Þrátt fyrir það lítur út fyrir að ekkert evróst lið komist áfram. Eins og staðin nú má jafnvel búast við því að aðeins kínversk og kóresk lið komist upp úr riðlakeppni heimsmeistaramótsins þar sem verður barist í harðri útsláttarkeppni. Það til mikils að vinna. Verðlauna féð 300 milljónir íslenska króna sem gæti svo hækkað aðra eins uppæð því hún byggist á sölu leiksins og seldum aukahlutum á meðan á keppni stendur. Það eru margir áhugasamir það sem framfer hér í Laugardalshöll. Reiknaðar með að 160 milljón manns muni horfa á meðan að keppnin stendur yfir en eins búist við að 50 milljón manns muni horfa á úrslitaleikin samtímis. Keppnin lýst á 16 tungumálum og allt umfang gríðalegt. Diesel rafstöðvar eru fyrir utan til að tryggja vara, bleif eitthvað bregður út af, en Laugardalshöll þakin LED skjáum í hólf og golf, samtals 1400 fermetrar. Og stúdíóið stærsta sinna tegundar sem sett hefur verið upp á Íslandi. Við tengjum Laugardalshöll yfir sæstrengin okkar til hérna Amsterdam og London og þar eru hérna Riot Games með svona 12 gagnaverin sín. Og þetta þarf alltaf að virka 100% því það má ekki koma upp á þegar að vera senda út beint fyrir 50 milljón manns. Það má ekki tiksta. Beiðnin að halda leikana sem upphaflátt að fara fram í Kína kom með stuttum fyrirvara. Það má segja að við erum snögg til þegar að þarf. Þannig að yfirleitt þá tekur langan tíma að setja upp allar þessar tengingar og ganga skuggum að allt virki 100% og þetta talið í vikum og jafnvel mánuðum. En við græjum þetta á 2-3 vikum og þykir bara undur og stórmerki í þessum heimi. Íslenska leiðin? Já, bara íslenska leiðin. Þetta bara reddast og við göngum í verkin. Tryggja þarf afkastagetu upp á 2x 10 gigabit á sekundu. Það má segja að þetta eru svona ígildi 3-4 þúsund heimila í netnótkun. Þannig að það bætast 3-4 þúsund heimili við hérðan á Laugardalshöllinni við netnótkun Íslands þegar þessi leikar standa yfir. Og þá að allt öðru. Filtur, kiðlingabúr, grafin geit og kiðlingakæfa eru meðal afurða sem framleitar í vörusmiðjunni á Skagaströnd. Verkefnastjóri segir vinsældir smiðjunar aukast ár frá ári. Það var handagangur í öskjunni í vörusmiðjunni á Skagaströnd þegar fréttastofu bar að garði. Smiðjan sem tók til starfa árið 2017 skapar mikla möguleika fyrir bændur og aðra smáframleiðendur að vinna sitt hráefni í vottuðu umhverfi. Í smiðjunni fullbúið eldhús og vottuð vinnsla sem smáframleiðendur geta leikt í skemmri tíma. En það sem að bændur eru kannski að gera, þeir eru að auka sitt verðmæti með því að vinna það svolítið sjálfir. Og það náttúrulega, það til dæmis framleiðandi hjá okkur sem að vinnur geitakjöt og líka lambakjöt. Og síðan bændur sem koma með folöld hingað. Og síðan eru líka framleiðendur sem koma með sína villibráði eins og gæs. Meðal þeirra sem hafa nýtt aðstöðunar Sigrún Indriðadóttir bóndi. Já, ég var rauninni fyrsti hérna aðlinn sem kom hér í hús. Og þannig að ég búin að nýta þetta öll þessi ár og vera hérna mikið. Og búið að gera alls konar hluti. Það ekki ofsögum sagt þegar Sigrún segir að hún hafi gert alls konar hluti því möguleikarnir eru óþrjótandi. Hérna er grafin geit. Þetta er grafin ær. Það rosalega gott að nota með þessu snittubrauð, jafnvel svona bakað í opni aðeins. Vinsældir smiðjunar hafa aukist undanfærin ár, en til marks það eru allir dagar nú bókaðir fram í desember. Herðu, húsnæði býsna stórt, við erum hérna í gömlu frystihúsi, þannig að möguleikarnir eru miklir í að stækka og það náttúrulega framtíðarsýnin að geta bætt við okkur og vera þá kannski jafnvel með sérhæfðara í rými. Rússneskt kvikmyndagerðarfólk sneri aftur til jarðar í nótt eftir tökur í geimnum. Myndin verður svo fyrsta í fullri lengd sem verður tekin upp í geimnum og undan Hollywoodmynd sem á líka að taka þar. Leikonan Julia Peresild og leikstjórinn Klim Shipenko komu í alþjóðlegu geimstöðina 5. október síðastliðin til að taka upp atriði í myndinni Áskorunin sem vísindaskáldsaga.
Í gærkvöld eftir 12 daga vinnu var komið að kveðjustund og heimferð. Принято. Hálf 5 leitið í morgun að íslenskum tíma lenti geimfarið heilu og höldnu á hásléttum Kasakstan. Touchdown confirmed. Touchdown confirmed at 11:35 p.m. Central Time. We landed vertically. Awesome, guys. На самом деле, у меня немножко грустное сегодня настроение, потому что вроде бы нам казалось, что 12 дней это много, а уже вот когда уже это все заканчивалось, уже не хотелось расставаться. Весь этот полет как совокупность запоминающихся моментов, сложностей, которые было интересно преодолевать, и взлет и посадка, это, конечно... Что-то абсолютно ни с чем не сравнимое. Myndin fjallar lækni sem þarf að fara út í geiminn til að sinna veikum geimfara. Rússarnir eru með þessu komnir með forskot á samskonar mynd sem í undirbúningi í Hollywood og á að skarta Tom Cruise í aðalhlutverki. Tökur á þeirri mynd í geimnum eru hins vegar ekki hafnar enn. Þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Helgu Margréti Höskuldsdóttur. Stórleikur fór fram í úrvalsdeild karla í handbolta þegar Valur og IBVF mættust. Íslensk handboltalið léku í Evrópukeppnum bæði í gær og í dag og spilað var í ensku, þýsku og hollensku úrvalsdeildunum. Við förum yfir allt það helsta í íþróttum eftir augnablik. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Allir markaðir Icelandair opnast að nýju þegar Bandaríkin aflétta ferðabanni sín í byrjun nóvember. Forstjórinn segir þetta risaskref fyrir félagið sem verður það eina sem flýgur héðan vestur haf. Nærri þriðjungur allra grunnskólakennara sýnir mikil eða mjög alvarleg merki kulnunar eftir faraldurinn, samkvæmt nýri rannsókn. Formaður félags grunnskólakennara segir þetta alvarlegt en ekki óvænt. 160 milljón manns fylgjast með beinu streymi af heimsmeistaramótinu í League of Legends sem nú fer fram í Laugardalshöll. Netnotkunin í höllinni samsvarar notkun hátt í 4000 heimila. Í fréttatímanum fórum við með Jóni Björgvinssyni og stórum hópi vísindamanna rússneska íshafið. Þau könnuðu ástand norðurheimskautsins og áhrif sem loftslagsbreytingar hafa þetta viðkvæma og mikilvæga svæði. Rússneskt kvikmyndagerðarfólk sneri aftur til jarðar í morgun eftir 12 daga tökur á fyrstu myndinni í fullri lengd sem tekin í geimnum. Rússar verða líklega undan Bandaríkjamönnum að sýna slíka mynd. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við þökkum samfylgdinni helgina. Verið sæl. Á ruv í kvöld. Landin ferðast og hittir fólk sem fæst við margt áhugavert og skemmtilegt. Dagur í lífi íslensk þáttaröð í átta hlutum. Brandur missti máttinn í líkama sínum.